Waangalizi watukufu wahe ile mbawa za matangazo, ikao ngamridungao tsi wakati zinu, ngaridjihundrao harumwa wo msihiri wa Al-Kasm, msihiri ikao bila shaka ye makandida walio kinyume ne ezi ya Azali Assoumani ngwadjihundrao harumwa wo msihiri unu, ili hau usoma hitima, ili hau usoma hitima usoni mwa ze voti zidjao, heni mdru ikao ngudjo dhulumu apvinge harumwa ze voti zinu. Mwingi Hamadi, namna ikao ngamzionao. Apvo hama nde namna ikao ri munishiani ya ukaya ngaridjihundrao harumwa wo msihiri wa Al-Kasm, mahala nikao bila shaka wendao na usoma ye hitima, apvenge ngaridjo utsingilia baadhwi ya he makandida ikao ngwao pvondze, ili warinike baadhwi za makalima harumwa suala li. Makandida wontsi pia wadjihundrao harumwa wo msihiri wa Al-Kasm. Zo nuna wangu wendji wakanizo, zo nuna wangu wendji wakanizo, mbo izo igwa udaho. Kapvatsi yakana zombo rahana Saddam Hussein, kapvatsi yakana zombo rahana Gbagbo, kapvatsi yakana zombo rahana Kadhafi. Rahana Kadhafi. Ego udaho. Zombo izo ngaridjo uka ngwadjikaza uka izo zombo zitsi za ufuma nyuni, sha iza ufu. Eno wadjiprépare, wadja rifumu. Sisi karifumwa he ntsi yahatru za baridi. Eka rifumwa he haki yahatru za baridi. Eka warifumu, warwa ze jukumu zahatru za baridi. Basi na si madhwamana, si madhwamana. Wadjo rwa jukumu yo, uka ngasina famille, ngasina wana, ngasina dhwamana za hazi, ngasina dhwamana za famille. Haya, naone maslaha. Sha si ngasi tayari, apvo ngeno wadomo wa izo mbo zahao, wadjiwareme. Zo ngaridjo uka izo nde za wahimisa zombo za bwana, sha kwadjahima haki, kwadjahima ha mwishiliano, kwadjahima ha ukweli, ha ukweli udjo shinda yahundru. Sha ngwaona, wadjikaza hori zombo za, na laele, na laele. Marahaba mendji, docteur. Bwana docteur, pourquoi mwa choisissez hitima? Hitima, inu miongoni mwa ze plan d'action zahatru. Ze plan d'action zahatru, ngapvo ze plan ikao ngizo juridique. Ngaruwanao, no wandru wanu, ha ndzia za mahakama. Ridja pvanu, ridja harumwa plan ikao ngiyo divine. Ngaridjitawasaliu, hitima inu ridjisilihe, ririhifadhwi, na wadjao, hususwan, rireme hena mndru ikao hadhumania, harende namna ikao yafanye widzi harumwa ze ndrongoo zinu. Halafu ye plan ya raru, rifanye uka hena mndru wadjo hudja. Eka wadja za nvuu, ngaridjo uwaza. Eka wadja za wema, ngaridjo uwaza. Eka ridja za mahadisi, ngaridjo heshimiana. Donc, pvanu, hitima inu, ni miongoni mwa ze plan d'action, ngapvo yo ratsuhamba. Ngapvo zo ratsuhamba, ika uka ndo uzamba pvanu, uka ngaridjo uka pvo, hena mndru wadjiprépare, uka pvatsina uka ngaridjo usaba sisi, ngapvo zo mwambia ni pvanu. Ngasina, zina plan d'action ndo ka ufanya. Voilà. Ok, candidat, wakati eka mndru hende daraja ukaya asome hitima, pvala mndru hazisahili Mnyezi Mungu, mndru kafanya action tsena, wakati ya mathalan eka uhibiwa, wende usome hitima apvo, pvala bahi, eka uhibi, wakazo ka uhibi, usome hitima, pvala mndru ulipva, bahi mndru kafanya, ehe, ye, nganyina ye. Habi, kama sisi ngasina plan d'action. Ngasina plan juridique. Tayari ya ushindana nao, harumwa mahakama, kandida za mahakama. Ngasina inu plan divine, na inu ufanya upvanu. Ngapvo sina ye plan ya ukaya ubabandrana, kazidja. Upvanu, ngapvo ngapvo yasa tsena. Ok, marahaba. Ngapvo yasa ya. Shukran. Wangalizi, hama nde namna ikao ngamzidungao, Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Zo ndizo radjo mwa Wakomoro, walamuhe wakihashiri, hauka sisi karidjafanya kartasi, she kartasi ifanyiwa, wa CENI, no waifanya ndawo, iya iremeka she, ndaye président wa CENI, eka ngwe twataradu, apvo lo na taradu ndaye, sha tsi nde kartasi. Candidat Mwinyi Baraka Said Soilihi, à moins de 24 heures des élections présidentielles et des gouverneurs, vous avez constaté qu'il y a des manquements au niveau de la CENI. Avez-vous un message particulier à la communauté internationale ? Mais écoutez, la communauté internationale est là. Hein ? Dieu merci, aujourd'hui, on a quand même assez d'observateurs et aussi des journalistes internationaux qui sont là. Donc je pense que c'est une très belle occasion pour les Comoriens de montrer la réalité d'Azali Assoumani, qui n'est pas cachée à tout le monde. C'est un dictateur. Vous voyez, donc aujourd'hui, comme vous l'avez constaté, nous sommes en plein processus électoral. Dans moins de quelques heures, les Comoriens sont appelés aux urnes, mais il y a aussi le, comment dirais-je, le jeu des membres du CRC et aussi le jeu du président de la CENI. Qu'est-ce qui s'est passé ? Le président de la CENI devrait nous donner des fiches 10 jours avant le jour du scrutin. C'est ce que le code nous a dit. Les fiches, il les a données quand ? Il les a données mercredi, c'est-à-dire 4 jours avant les élections. Il y a eu 6 jours perdus. Et aussi, vous avez vu que pendant ce temps, du mercredi, jeudi et vendredi, il y avait le mauvais temps. Il n'y avait même pas d'avion. Alors, le jeudi, nous nous sommes présentés à la CENI pour demander au président de la CENI de rectifier ce qu'il a fait. Parce que s'il y a eu retard, c'est grâce à lui. Et qu'est-ce que nous avons demandé ? On a demandé une autre manière de faire passer nos assesseurs dans les bureaux de vote. Raison pour laquelle on était resté à la CENI pendant des heures. Lui, il était absent, il n'était pas dans son bureau. Et après, on s'est entendu qu'il doit y avoir une fiche, un mandat qui reconnaît que le candidat a désigné telle personne portant son numéro de bureau de vote ancienne, portant son numéro de carte et tous les éléments qui vont, la date de naissance, le lieu de naissance, tout ça est porté sur cette fiche. Donc la fiche a été acceptée par le président de la CENI, la fiche a été aussi signée par la CENI et nous avons reçu ces fiches. La première fiche avait eu quand même une petite faute, parce qu'ils ont marqué 2014 au lieu de 2024. Hier, ils ont remis les fiches portant 2024. Ces fiches ont été, comment dire, ces mandats ont été pris par tous les candidats, y compris Azali Assoumani. Alors, ce que nous venons de voir, la déclaration du président de la CENI, qui met en cause et qui montre qu'il n'y a pas de sécurité sur ces mandats, ça, c'est quand même étonnant. Et puis, ça a été appuyé par le clan du CRC. Alors, qu'est-ce qui doit se passer ? Qu'est-ce qu'ils veulent faire ? Ça veut dire qu'ils veulent saboter le processus électoral. Voilà ce que j'ai à communiquer. Est-il envisageable de repousser la date des élections ? Écoutez, la date des élections, moi, je pense que, à mon avis, c'est pas à moi de le repousser. Vous voyez, si le débat vient sur la table, on va le discuter. On va le discuter. Et pour l'instant, vous tenez bon ? Moi, je suis là, je suis candidat. Je suis candidat. Voilà. Merci d'avoir répondu à la question. Mdji mwangalizi ikao ridungao, wanao waonesa ukaya ngwendao harumwa ye Cour constitutionnelle. Ngwendao warohao wenda ho Cour suprême, ama ngwalindao, ngwahantsio wandru ikao ngwasomao hitma. Décision yahe makandida. Eka sur la table, pourquoi pas, ngatukiangalia. Pour l'instant, kaidja la table. Izo wakamfikiri ukana wa Komori, wa Komori nungo msio huru wa ele message. Ya wapvaha ndo patsa makini wa Komori, haina mahala nika wadjundao. Na kwamba mu hama de heli wa kusudia, hama hitima ya hao, nizo makandida wanu wadjo kutidja ndo kana kwatsu kutidja ndo ngonzi mekati ne amani ya hentsi ya hatru na voti za usawa, za uhaki, ili edjo kusudiwa, au edjo tsaulwa no wana wa Komori ndo yahundre, ngarelewa ukana izo mengoni za tsongeza e makandida. Awa kabla umaliza, hama neno maikao, rais wa manyasi gashiha, baada ya jao, awa, na briefing ya elewe mbapvi, kaya gasi pvanu randzi tsi dakika 40 pvanu, na 30, wandiswa hitima pvanu, ya he makandida, wontsi pia wadja pvanu, ngapvo watsudja physiquement sha wa remplace, ma représentants. Ma représentants wa badala pvanu, wandise hitima, ama riruha pvondze, ya djarishiliya mbapvi ye makandida, ikao ndo Mwinyi Baraka na Docteur Salim, waonesa ukaya ngapvo hitima, alikaze Mngu djusha wadjau ngapvo ze tabu zilo hoseni za usemi jarada, wekao karidjanikiwa, au rinikiwa, dembo kana i annulewa. Apvo nge, ngaridja humsirini mwana magashi, ili ronise mbapvi, watsodungana todo mwandoni, ya ukaya ngasi ya mwe hitima, pvanu ndi makandida wontsi pia badi Azali, watsahe Mwenyezi Mungu yakate shawiri, eka Mungu afanye widzi, hawe atiye nkodo wa mwendzi. Ok, merci. Marahaba. Marahaba mendji yapvo mwishiya mwanama confrère hangu Ortega, haonesa namna ikao ze ndrongoo nde zidjiriyo apvo nge, na nde namna ikao ngamzionao. Makandida waroha hwenda wa Cour suprême. Mara haka ritsudjuwa eza fusha hindrini omuhimu wadjau. Ye hitima ngendeleyao toujours. Hitima ngendeleyao. Harumwa. Waangalizi watukufu, ikao ngamdjidungao, ngaridjo kupve mbapvi pvanu, hau lindiya omwiso wahayo.